mane khawusondela. Yes. Kawutsho funi. Umama. Wena ngigqibele sithi esalon mama. Yo. Uyazibona ke into zesalon. Bekunini ngoko kudala ehambile? Hayi akho kudala mama. Ukwephi isalon? Ngathi leka 14. Kule ilapha sendleleni ngasewana. Sewana Ngithenga amaphahla. kuthengiswa namaphahla ba? Ne-fish and chips. Ne-fish and chips? Okay, ningahambi mandimjonge pha. Ningahambi. Okay. Wena because nayo lento xa ndithe ningahambi uhambe. Uzazinyela ke. Mandihambe ndiyomjonga amaphahla pha imali. 10 rand amaphahla. Oh! Ayafikeleleka. Yile kulanda ibhalwe 14 and 14 salons and barber shop. Yona la. La ngasema tayeni. Oh, okay. Man leqa wona because ndiye niclean up athi umama wakho efika afike kubetha umoya apha xa fika nomama wakho sihlu